Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Korzystając z pogody, nagrywam dzisiaj na zewnątrz. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali sobie o ćwiczeniach na lądzie, jakie można wykonywać po to, aby nasze nawroty, niezależnie od tego, czy będą to nawroty dotykowe, czy też koziołkowe, były lepsze. Materiały, które sobie dzisiaj przedstawimy, pochodzą z mojego autorskiego szkolenia odnośnie nawrotów, gdzie poza pokazaniem sobie, jak te nawroty należy robić w wodzie i wieloma innymi ćwiczeniami, jest również cały moduł poświęcony ćwiczeniom na lądzie. Bardzo serdecznie zachęcam do wykupienia tego szkolenia i przejścia przez nie od A do Z. Myślę, że naprawdę jest pomocne. Mam kilka opinii już zebranych po szkoleniu oraz po wykupieniu do niego dostępu. Większość osób jest naprawdę bardzo zadowolona i bardzo go poleca. Także ja też zachęcam, bo tylko do końca wakacji cena zostaje taka, jaka jest aktualnie. Od września prawdopodobnie będzie ona wyższa. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwszym ćwiczeniem, jakie sobie tutaj pokażemy, jest odpowiednia pozycja po odbiciu, niezależnie czy to nawrót koziołkowy, czy nawrót dotykowy. Pozycja strzałki z jednoczesnym zejściem w dół i wybiciem do góry. Proszę zwrócić uwagę, najpierw następuje taki moment chwilowego naskoczenia, co symuluje nam troszkę przylgnięcie stóp do ściany w momencie wykonania obrotu, bądź też obrócenia się już na piersiach. Następnie następuje bardzo mocne wybicie do góry. Czyli jeśli byśmy tutaj mieli tylko brać pod uwagę jako to ćwiczenie na lądzie, moglibyśmy powiedzieć, że wykonujemy sobie taki ćwierć przysiad. Wraz z wyskokiem ramiona są złączone w strzałce, wyskakujemy do góry, natomiast oczywiście ma to swoje odzwierciedlenie w płynięciu. Jest to sytuacja, w której jesteśmy już na ścianie, nogi mamy ugięte, tylko można powiedzieć, że do 90 stopni ten moment ugięcia jest bardzo produktywny, natomiast już ugięcie niższe, moje zejście, jakbym tutaj pupę obniżył niżej, sprawi, że wcale to nie oznacza, że mocniej się odbije. Po prostu droga, jaką moje nogi pokonają od zgięcia do wyprostu, będzie dłuższa, co za tym idzie, nawrót będzie trwał dłużej, a wcale nie będzie on mocniejszy. Także o tym sobie szerzej mówimy na szkoleniu, natomiast tutaj pierwsze ćwiczonko ode mnie, nazwijmy to ćwierć przysiad i wyskok mocny do góry w pozycji strzałeczki, w miarę możliwości z lądowaniem w tym samym miejscu. Ok, idziemy dalej. Ok, kolejne ćwiczenie, jakie sobie pokażemy, jest to, nazwijmy to taka pozycja skulona, troszkę kołyski, z jednoczesnym otwarciem się, troszkę jakbyśmy robili takie, nazwijmy to, scyzoryki. Co nam to symuluje? Symuluje nam to pozycję, jaką przybieramy na ścianie. Mniej więcej w tej pozycji plus minus znajdujemy się na ścianie, następnie musi nastąpić ten moment otwarcia się, ten moment, kiedy się odbijamy. Takim przykładem nawrotu, gdzie moglibyśmy sobie to wykorzystać, byłby nawrót z grzbietu do grzbietu, gdzie napływając przyciągamy kolana do klatki piersiowej, jesteśmy ustawieni również na plecach, opuszczamy ścianę przez mocne odbicie z kończyn dolnych i wyprost rąk nad głową. Oczywiście poza wszelkimi aspektami stricte rozwojowymi tych ćwiczeń, typu wzmocnienie mięśni core, typu ułożenie w prawidłowej pozycji, mamy tutaj prawie że bardzo wierne odwzorowanie tego, co jest w wodzie, także tym bardziej to ćwiczenie ja bym potraktował jako specjalistyczne ćwiczenie właśnie pod nawroty. Także kolejne ćwiczenie, które warto robić, nie tylko tak jak już sobie wspomnieliśmy, ze względu na te aspekty ogólnorozwojowe, ale również jako ćwiczenie pod wykonywanie nawrotów, niezależnie czy to są nawroty koziołkowe, czy też nawroty dotykowe. Następnym ćwiczeniem będzie w pozycji podporu leżąc przodem, dotykanie raz jedną, raz drugą ręką naszych palcy u stóp. Proszę zwrócić uwagę, że jeśli wybieram lewą rękę, no to dotykam lewej nogi, jeśli prawą, dotykam prawej. Co nam to ćwiczenie daje? No, poza, tak jak już sobie wcześniej wspominaliśmy, wzmacnianiem mięśni core i tym podobnych, pracujemy sobie tutaj do tego, aby w momencie, kiedy napływamy, na przykład nawrót z kraula do kraula, składać się do takiej mniej więcej pozycji,
gdzie za ruchem ramienia ściągam głowę w dół, nogi przerzucam górą i jestem w pozycji gotowej do wykonania nawrotu koziołkowego. Bardzo fajne ćwiczenie, polecam je robić. Jest to na pewno ćwiczenie przygotowywujące do tego, aby później można było wykonać z tego przewrót w przód na lądzie, a jeśli chodzi o bycie już w wodzie, to wykonanie pełnego nawrotu. I ostatnim ćwiczeniem, jakie sobie dzisiaj pokażemy, tak jak mówię, na szkoleniu jest tych ćwiczeń dużo więcej, także serdecznie zapraszam do wykupienia dostępu do tego szkolenia i ewentualnych pytań po nim, które można zadawać drogą mailową, a my przejdźmy sobie już do ostatniego ćwiczenia. Jesteśmy w pozycji podporu przodem, na kolanach, jedna ręka wyprostowana wchodzi sobie pod drugą, za nią idzie nasza głowa, wytrzymuję chwilkę w tej pozycji i przerzucam rączkę do góry. Dlaczego to robię? Bo jest to pozycja, która jest w stanie nam bardzo przypominać to, co jest w wodzie, natomiast zaraz za tym, troszkę jakbyśmy się już składali po nawrocie, ramię przenoszę ku górze, jak najbardziej pilnując prostej linii między ręką, która się podpiera, a tą, która jest w górze, co będzie miało przełożenie, kiedy już będziemy w wodzie, do tego, abyśmy równo byli w stanie ścianę po prostu opuścić. Też bardzo fajne ćwiczonko, tak jak już sobie mówiliśmy wcześniej, pomaga ono na wiele rzeczy, jest to jedno z ćwiczeń takich stabilizujących na lądzie, natomiast jeśli chodzi o nasze nawroty, również jest nam w stanie pomóc w prawidłowej pozycji na ścianie i w prawidłowym opuszczeniu tej ściany podczas już dalej płynięcia. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie lub obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jest to kolejny film z serii ćwiczeń na lądzie, których w niedalekiej przyszłości trochę się pojawi, bo jest to coś, czego mi zawsze brakowało, kiedy zawodowo trenowałem, czyli to przygotowanie na lądzie. Teraz, kiedy już jestem duży, jestem troszkę lepiej wyedukowany niż kiedyś, staram się to wprowadzać nie tylko u siebie, ale też u innych. Więc mam nadzieję, że Państwo któreś z tych ćwiczeń sobie dzisiaj wypróbują, wykorzystają i dadzą mi znać w komentarzach, a my spotykamy się już za tydzień. Zachęcam do zostawienia lajka, komentarza oraz subskrypcji tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, i do zobaczenia za tydzień. Cześć!